Odawa kirai nyogora to. Odawa kirai. Beng thangmaikyo. Sabongkha to kirai sebla phaidi hapaidi. Hi ora asok phaidi. Pa lengkha. Kokhe haisi dawa kirai. Kisa samnangi phaimani se nini rang kisa suk made mano hinui phaimani ta rang khok chapano kuri sokka hati chana suno rang kuri kha alu nanai rok phaina hinmani phaise tongkhana abono nini ro made mano hinui phaimani ta dawa kirai tongkhe mangkha muta to kirai angbo nung haino lunai chajak ba rima rok tini tongo tongkhe mangkha muta